a través del tiempo. Hemos escuchado presentaciones sonideras, donde dice ser cada quien el mejor. Los número uno, el más grande. Nosotros no te decimos lo mismo, simplemente te lo demostramos. Que me regaló mi hermana, la traje de la sabana, es azul y me engalana, me la llevo a la cumbiamba, no me importa lo que digan, yo solo quiero jarana. Estás escuchando Rumbentos. En cabina central, Archimix. Archimix es Imperial Azteca. Yo quiero, las amo, a las 2, 3 y... En cabina central, Archimix. Archimix es Imperial Azteca. Bienvenidos sean al mundo mágico de la música sonidera. Sonido Imperial Azteca, Naucalpan. En cabina central, Archimix. Archimix es Imperial Azteca. En cabina central, Archimix. ¡Ay, ay, ay! Archimix es Imperial Azteca. Archimix es Imperial Azteca. El príncipe de los sonidos. Cariñito, mi amor, tú serás para mí. Sonido que acaricia, ritmo y sabor. Sonido Imperial Azteca, Naucalpan. Queremos una cumbia chingona. Y que siga sonando la cumbia. Grupo Relájate. En cabina central, Archimix. Magia y creatividad con sonido. Con sonido. Sonido Imperial Azteca, Naucalpan. El saludo va para el villano y rey del sabor, Rigo y Pedro Méndez. Sonido Twist. Ay, ay, ay. Y mi corazón palpita solo para ti, porque tú eres para mí, y mi esperanza. Por su amor. Gózame. Sonido inmensidad, Medusa y el prisionero van con sonido huepa. Roche Rabo, el gato, el Roger 88 con sonido Medina va. El ritmo latino suena con Imperial Azteca va. La racona, upa upa, huepa. Central, Archimix. Archimix es Imperial Azteca. El príncipe de los sonidos. A ver tú, el disque jockey. Échate algo para bailar. Sonido
que acaricia ritmo y sabor. Sonido. Escúchame, quinceañera, este paseo sabroso. Escúchame, quinceañera, este paseo sabroso. De flores en primavera, tu cuerpo es maravilloso. Eres flor de primavera, tu cuerpo es maravilloso. Ven a bailar. Hola, ¿qué tal amigos? Los saluda Andrés Ceroni desde Colombia. Un saludo muy especial para mis amigos de Sonido Imperial Azteca, donde mi música suena. Ella llegó aquel día que menos pensé. Hola, ¿qué tal? Yo soy Fernando Luis y este y todos mis éxitos suenan aquí en Sonido Imperial Azteca. ¡Ya tú sabes! ¿Qué tal mi gente? Yo soy Julián Pres y quiero enviarle un saludo a toda la gente del Sonido Imperial Azteca. Tú sabes, pero yo sé que es mentira, yo sé que es mentira, con la sinceridad con que tus ojos me miran. Y este es un éxito más de Sonido Imperial Azteca. Y por supuesto, sus amigos Mario Serio y los dioses de la cumbia. La reina andina, y le mando un saludo a Sonido Imperial Azteca. Archimix. Ella no le para bola a nadie ya. Con la chaqueta puesta. La paso pensándote, queriéndote. Yo vivo queriéndote, pensándote. La paso pensándote, queriéndote. Sonido Imperial Azteca. El príncipe de los sonidos. Amparito baila con soltura cuando escucha este ritmo mi hermano. Ella dice que el venezolano sí que tiene fuego en la cintura. Amparito. Sonido Imperial Azteca. El príncipe de los sonidos. En cabina central, Archimix es Imperial Azteca. Óyeme mi Lola, óyeme mi Lola. En cabina central, Archimix. Archimix es Imperial Azteca. Pásame la botella, pásame la botella, pásame la botella. Sonido que acaricia ritmo y sabor. Sonido Imperial Azteca. ¿Qué tal para cual éramos los dos? ¿Qué tal para cual éramos tú y yo? ¿Qué tal para cual éramos los dos? ¿Qué tal para cabina central, Archimix. Yo te quería. ¿Qué tal para cual? Archimix es Imperial Azteca. ¿Qué tal para cual? Y me ilusionaste. El príncipe de los sonidos.